Welcome back, family members. Poila Jisu Krista laga naam ucha kuri ase, aro secondly, apni khan ke welcome back kuri loi ase. Etu nishina apni khan already thumbnail te dikhi kena ahishe, aji ki laga opor te kotha kobole ase. Etu nishina apni khan last video te ami khan laga brother Khemukam ke apni khan morom kuri kena, modot kuri kena, financially, prayer te para, alag alag kisim te para, sob modot kuri kena ahi kena tai ke bachabole koshish kuri dishe. Etu karne apni khan ke bishi thanks de koina janai di ase. Etu nishina aro bi ami khan laga juntu etu brother toh hoile toh aji Sunday tai laga last breath ami khan hospital te para hi loishe koile etu bi ekta mon dukh laga kotha apni khan ke koi di ase. Enaka kurina etia rati 11:30 hoi jaise, moi etia ghor te punchi ase. Brother Okito moi duijon hospital te jai kena tai khan ke send off program loi kena, short service ekta loi kena enaka kurina patai dishe. Etu nishina tai khan laga Yimkhiung pastor khan aro tai khan laga community manu khan, alag alag kisim colony manu, alag alag organization khan te para ahi kena hospital te para chutu ekta program loi kena enaka kurina tai khan ke send off kurishe koina etu bi apni khan ke janai di ase. Etu nishina bishi ekta etia bi sapna nishina ase, enaka laga kahani hunia etu opor te. Hoile bi ki hoi, sob tu Isor laga icha hi hoi koina etu believe kuri kena thaki ase. Etu nishina moi tai laga ghor manu ke bi kobole mon jai thaka toh hoile toh enaka situation log pa time te bi Isor ke napahori kena, mon dangor kuri kena, Isor para hi apni khan opor te comfort dibo koi kena etu hi biswas kuri kena thakibi de koina etu bi apni khan ke koi dia ase. Etu nishina ami khan juntu etu short program loishe, etu laga video clips khan olop loi kena ase, apni khan ke bi dikhai dibo, apni khan last te sai lebi. Hoile bi before that ami koi dibole mon jai thaka toh apni khan kiman ta ahishe, ki hoishe, etu khan bi bhabi thakibo. Etu karne ami khan last tai laga funeral service aro bi juntu tai khan bosti te, Pungro te lobole ase, etu laga funeral service apni khan ke dikhai dibo next video update te. Etu time te apni khan with every details, apni khan para kiman toka dishe, ki hoishe, sob tu in every details apni khan ke koi dibo koine etu bi apni khan ke koi di ase. Etu nishina tai khan aji Dimapur te para Pungro tai laga dead body loi kena olai jaishe. To tai khan kali ini din noha age te punchi jabo. Apni khan prarthana te bi yad kuri dibi aro tai laga funeral service bi ekdam bhal para lobo paribo nimite prarthana te yad kuri dibi koina etu bi apni khan ke request kuri di ase. Aro doctors khan, nurse khan, church organizations khan, kiman jun para tai ke modot kurishe, ami laga mon bitor para apni khan ke thank you de koi kena ami Vizo Vlogs laga side phale para, family members laga side phale para sob ke bi thank you koina janai di ase. To ahibi ami khan tai laga program kinaka send off hoishe etu olop sai sabo. Akim. Hey. Hey, hey. Hey, hey. Hello, hello. Chale, throw. Throw, throw.